bu konuda danışmalarını ben öneriyorum. Evet, Aktarlar Derneği Başkan Yardımcısı sevgili Hande Polat. Bu uyarılarla ama çok yapmamız güzel. Uyarılar gerekiyor. gerekli. Ben şimdi şunu yine vuruyorum. Evet. Bakın bunun faydası var. Bayağı hemencecik düzeliyor. Aşağı doğru akıyor. Şöyle güzel Şimdi, şekilli şekilli güzel. kapları da oluyor böyle kalpli falan. Belki Evet. çocukların daha ilgisini çekebileceği. Vallahi çok güzel. Bu iki tarif bugün yıkılır diyorum. Çok güzel oldu. Şimdi diğer dördüncü tarifimize geçelim mi? Geçelim, Şimdi zamanımız geçelim. çok az ve Evet. ben çok tarif yapmak istiyorum. Evet, kağıdın üstüne koysana. Şuraya kartona koyalım mı? Gel. Tabii ki. Doğru. Öyle yaptım. Yanmasın diye. Evet. Şöyle. Burada da bizim 2-2,5 litre kaynayan bir suyumuz var. Bunu daha azdan da yapabilir ama ne kadar bol kaynamış suyla yaparsak bizim için o kadar iyi oluyor. Burnumuz tıkandı. Nefes almakta zorlanıyoruz. Ne çay hazırlayacak takatimiz var. O yüzden hepimizin evinde kekiği vardır. Hemen kekiğimi içerisine ilave ediyorum. Bu çok güzelmiş. Hatta ocaktayken bir tur daha bunu kaynatırsak çok daha da güzel oluyor. Evet. Hemen arkasından çay ağacı uçucu yağım geliyor. Sadece 4 damla. Tea tree oil. Evet. Öyle mi? Sadece 4 damla. 1, 2, 3 ve 4. Güzel. Ben boğaz ağrısında da böyle şekerin üzerine damlatırım bir damla ve tüketirim. Mesela doğal boğaz pastilimizde de olabilir. Ve okaliptus yağı. Ne kadar Yine koyalım? 4 damla koymamız yeterli. Çok fazla istemiyoruz uçucu yağların kullanımını. Tamam, ben biraz koklayayım. Evet. Başımıza şöyle bir havlu. Evet. Hani yaparız ya, eskiden Evet, yapardık. havluyu koyup buhar çadırımızı kurduktan sonra burnumuzdan nefes alalım, ağzımızdan verelim. Aynı zamanda bu kekik gözenekleri de sıkılaştırıyor ya. Okaliptus yağı, çay ağacı uçucu yağı. Aslında ikisini de bir yerden çıkartıyoruz. Hem ciltte böyle Ben çocuklar derinlemesine bir küçükken, temizleniyor. yani bebekken bu tarz şeyler yapar, odanın bir kenarına koyardım ama en tehlikesiz olabilecek şekilde, çocuğa uygun bir biçimde. Bayağı o çocukların tıkanmış nefesini falan açardı. Ama çocuk biraz ayaklanınca böyle şeyler biraz zor oluyor. tehlikeli. O yüzden hani bir yetişkin için veya çocuğunuzu kontrol edebiliyorsanız bunu rahatlıkla kullanabilir. Hemen geldik. Evet, benim popüler macun. Hemen hemen sizin her yanınızda yaptım. Hepsinde Yap. de Unutuyoruz Hande, iyi unutuyoruz. geri dönüş oldu. Evet. Şimdi 2 yemek kaşığı kestane balı. Çiçek balı da olabilir ama formülden maksimum verim almak istiyorsanız lütfen kestane balı kullanın. Çünkü koyu renkli ballar diğer açık renkli ballara göre besin değerleri daha yüksektir. Daha yoğun polifenoller içerir. Evet. Andız pekmezi yine üst solunum yolu şikayetlerinde kullandığım, bizim ölçülerimiz burada tam. 1 veya 2 yemek kaşığı bunda kıvam olarak çok iyi geliyor. Zerdeçalım var. Şöyle 1 tatlı kaşığı kadar zerdeçal ilave ediyorum. Zencefil tozu yine 1 tatlı kaşığı. Bunu nasıl tüketiyorduk? Sabah akşam 1'er tatlı kaşığı tüketmemiz bizim için yeterli. Sonra tarçın mı? Evet, tarçınım var. Tarçın da böyle 1 çay kaşığı, çok daha yoğun olmasına gerek yok. Evet. Erkan, veriyoruz değil mi bunları? Evet, Orada ekranda var diye ben de hızlı yetiştirmeye gayret ediyorum. Verecek şimdi. Evet, birazdan. Evet, bunları Karanfilim. fotoğraf çekin ve oradan hemencecik yazın. Karanfil nesi? Karanfilin de tozu. Tozu. Hatta bizde tozu yoktu. Hemen havanda dövdük. Tamam, güzel. Çok daha güzel bir Evlerde aroma de, benim de patlaması yok oluyor. mesela. Evet, Ve bu yine ne? meyan kökü tozumdan ufak böyle 1'er çay kaşığı ve propolis'inden ekleyeceğim. Tamam. Propolis'ini de şöyle çay kaşığının ucu kadar şöyle Çok ilave çok ettim. az koydu bakın. Çok az koyuyorum Evet. çünkü Şu nasıl sıcak değme canım. şimdi karıştırıyorum. Bunu yapıp dolapta dursa olur değil mi? Oda sıcaklığında da durur. Buna hiçbir şey olmaz. Çünkü bal var, sıvı olan hiçbir şey kullanmadık. Öksürük şurubumuzda sıvı bitkinin suyunu kullandığımız için onu bizim dolapta muhafaza etmemiz gerekiyor. Ama bu oda sıcaklığı bizim için en uygunu. Evet. Bir yetişkin sabah akşam 1'er tatlı kaşığı bu macundan aldığı zaman kolay kolay hasta olmaz, net söyleyeyim. Evet. Veya öksürük şikayeti de varsa 3 tatlı kaşığına kadar çıkartabilir.
Hande, şu kış kremini öne alalım planda. Tamam. Boğaz gargarasını sona alalım. Kış kremine gel. Tamam. Kış kremine geliyorum hemen. Şöyle minik bir ölçü kabım var. Ben Evet. 50 mililitre susam yağı kullanacağım bu tarifte. Pardon Yaşar. Ben iyi ki hepsini önceden yapıp getirmiş bazı şeyleri. Evet Yetişmez çok güzel, diye. çok güzel. Şimdi bu ne koyuyorsun? Susam yağı. Tamam. Baz yağı kullanmam gerekiyor. 50 mililitre boşalttım. Badem yağınız varsa badem yağı da olur. Hiç fark etmez. Sırada neyim var? Biberiye uçucu yağım 5 damla kullanacağım. Tamam. Pardon, çok özür dilerim. Çok pardon. Hızlı hareket ettiğim için. Bunun içerisine önce 1 yemek kaşığı bal mumunu ilave edeceğim. Bal mumu mu bu? Evet. Bu organik bir bal mumu. Bunda ölçü bende çok rahat oluyor. Atölyelerde de bunu kullanıyorum. Aa, bu çok güzel bir şey. Direkt 1 yemek kaşığı ölçüsünü çok rahatlıkla biz çıkartabiliyoruz. Tamam. Rendeleme derdimiz yok. Tamam. Şimdi bunu biz alıp benmari usulü ocağımızın içerisinde bal mumları eriyene kadar bekletiyoruz. Tamam. Çünkü bunun bir benmariye yatması gerekiyor. Tamam. Yani ben şimdi Evet.